Ӕртӕ азӕй авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты социалон фиддонты бӕрц фидӕн азы дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзӕн, уый тыххӕй фехъусын кодта Владимир Путин йе рвылазон пресс-конференцийы рӕстӕг. Афтӕмӕй йӕ бӕрц суыдзӕн 10 000 сомы. Раздӕр фиддоны бӕрц уыд цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры нымӕцы ӕрдӕг. Нӕ республикӕйы уый уыд 5000 сомы. Майы мӕйы ноябры онг фиддон райсынмӕ республикӕйы сӕ курдиат балӕвӕрдтой 36 000 бинонтӕ. Фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад Декабры фиддонтӕ баххӕст кодта, уый тыххӕй фехъусын кодта профилон министры хӕдивӕг Айдарты Алинӕ. Это касается в первую очередь получателей. Фыццаджыдӕр, фиддонтӕ райстой Сбербанкы лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны, уыдон. Ацы къуыримӕ иннӕ банктимӕ дӕр реестр бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Афтӕмӕй къуырийы дӕргъы декабры мӕйӕн фиддонтӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Фиддонтӕ ногӕй цы бинонтӕн снысан кодтой ӕмӕ сӕ иу хатт дӕр чи нӕ райста, уыдонӕн дӕр сӕ бафиддзысты фидӕны аз, ӕрцӕудзысты ӕххӕст азӕн нымад. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм сӕрмагонд реестртӕ. Министры хӕдивӕг ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фиддоны ивддзинӕдты тыххӕй хъуамӕ фӕнысан кӕной федералон закъоны, уый фӕстӕ та республикон ӕмвӕзадыл. Ӕппӕт хъуыддӕгтыл кӕронмӕ бакусдзысты дыууӕ фыццӕгӕм азы январы. Уыимӕ ма сбӕрӕг кӕндзысты, фиддон дывӕрӕй цы бинонтӕ исдзысты, уыдоны. Многих возникают вопросы, необходимо ли обращаться. Бирӕтӕм сывзӕры фарстатӕ, ногӕй курдиат бадӕттын хъӕуы ӕви нӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын хъӕддыхӕй, ногӕй фиддон райсыны тыххӕй курдиат январы дӕттын нӕ хъӕуы. Фиддонтӕ нысангонд ӕрцӕудзысты афӕдзы ӕмгъуыдмӕ. Кӕд ацы аз курдиӕттӕ исын райдыдтам майы мӕйӕ, уӕд бинонтӕ дӕр уыцы мӕйӕ сӕ курдиат бахӕсдзысты фиддон адӕргъвӕтин кӕнынмӕ.